Odi, odi, lobi brada nanga sisa. A dei wortu fu tide, munde, 25 dei ini a mun mei fu a yari 2026, komoto na Psalm singi 117, a pisi marki 2. A lobi di Masra e sori wi bigi fu tru, èn un kan bow na en tapu fu tego. Haleluya. Èn a pisi pe un mu leri komoto na ini, komoto na Boskopuman, ede marki 2, den pisi di marki 5, 7 nanga 11. A pisiten dati, yu ben abi Dyusma ini Yerusalem, di ben komoto fu ala sei fu grontapu. Den ben ferwondru sote tak' den aksi taki: Wi alamala yere fa den e taki ini wi eigi tongo fu den bigi sani san Gado du. Pe so fara den dei wortu, mi e misi wan bun dei nanga bobogo. Gado blesi.